បាទជម្រាបសួរប្រិមត្តទូទស្សនិកជនដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់របស់ទូទស្សន៍ CNC ពីកម្មវិធីសន្តានាសេដ្ឋកិច្ចបាទនៅក្នុងថ្ងៃពុធនេះគឺនៅក្នុងខែតាមុខវិជាមួយដែលហៅថាភាពជាអ្នកដឹកនាំនេះគឺនឹងនាំប្រធានបទថ្មីមួយទៀតសម្រាប់ជម្រាបជូនដល់បងប្អូនទស្សនិកជនស្វែងយល់អំពីសារៈសំខាន់នៃការផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចដល់បុគ្គលិកក្រៅមកក្របរបស់ខ្លួន ហើយតើកាផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចដល់បុគ្គលិកដែលនៅក្រៅមកក្របរបស់ខ្លួននេះវានឹងផ្ដល់លទ្ធផលយ៉ាងដូចម្ដេចនោះលោកសយសាវុតដែលជាគ្រូបង្វឹកផ្នែកភាពជាអ្នកដឹកនាំនិងបកស្រាយជូននៅក្នុងពេលបន្តិចទីនេះបាទជម្រាបសួរលោកសយសាវុតបាទសូមជម្រាបសួរលោកជំទាវបាទនៅក្នុងឥឡូវនេះយើងចាប់ផ្ដើមជជែកគ្នាកាន់តែលម្អិតទៅលម្អិតទៅអំពីបច្ចេកទេសនៅក្នុង ធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមានភាពជាអ្នកដឹកនាំកើនឡើងភាពជាអ្នកនាំកើនឡើងបន្តថាມັນមិនមានន័យថាកើនឡើងតែលោកសាវុធកើនឡើងតែខ្ញុំទេគឺថាទាំងអស់បងប្អូននៅស្រុកខ្មែរនឹងត្រូវតែមានភាពជាអ្នកដឹកនាំក្នុងខ្លួននឹងកើនឡើងគ្រប់គ្រប់គ្នាហើយដល់ដើម្បីឲ្យមានកើនឡើងនឹងយើងស្វែងយល់ពីសារៈសំខាន់នៃការផ្ដល់អំណាចដល់បុគ្គលិកនឹងលោកសាវុធកាលណាយើងផ្ដល់ឲ្យទៅនឹងទៅ វាបានប្រយោជន៍អ្វីទៅសម្រាប់អង្គភាពក្រុមហ៊ុនយើងនោះបាទអរគុណលោកជួនបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចនេះសំខាន់ណាស់លោកជួនធូយើងមើលបើសិនជាយើងក្រឡេកមើលពីប្រវត្តិក្រុមហ៊ុនដែលគាត់ចាប់ផ្ដើមពីដំបូងគាត់តែងតែចាប់ផ្ដើមពីដំបូងគឺតូចៗទេក្រុមហ៊ុនបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ចាប់ផ្ដើមពីដំបូងគាត់ច្រើនតែធ្វើការតែខ្លួនឯងឬមួយក៏តែក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ហ្នឹង បាទហើយថាមានសមាជិកគ្រួសារ5-6នាក់អីចឹងទៅចាប់ដើមធ្វើការអីចឹងណាបាទហើយបើសិនជាលោកជួនធូយើងសាកសម័យទាំងអស់គ្នាបើសិនជាពួកគាត់តែ5-6នាក់គាត់កាន់ការងារដល់ខ្លួនឯងអត់ព្រមផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចទៅដល់អ្នកដទៃទៀតឬមួយដល់បុគ្គលិកផ្សេងៗទៀតដែលមកធ្វើការជាមួយនឹងគាត់សួរថាតើក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់នឹងអាចរីកចម្រើនបានរយៈពេលប៉ុណ្ណាដែរបាទអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងការផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចនេះសំខាន់ណាស់
ខ្លួនឯងនេះក៏កាន់តែធូរដៃធូរជើងដែរបាទហើយបុគ្គលិកទៀតសោតនៅពេលដែលគាត់មកធ្វើការជាមួយយើងនឹងគាត់ថាគាត់ធ្វើការគាត់ថាគាត់ចង់បង្ហាញស្នាដៃរបស់គាត់ដែរបាទហើយគាត់បង្ហាញស្នាដៃកើតលុះត្រាតែមេកាយរបស់គាត់នឹងជឿទុកចិត្តលើគាត់ហើយផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចឲ្យគាត់ក្នុងការធ្វើការសម្រេចចិត្តបាទហើយខ្ញុំសង្កេតឃើញថាអញ្ចេះលោកជួនធូក្រុមហ៊ុនភាគច្រើនក្រុមហ៊ុនយើងអាចនិយាយថាសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមភាគច្រើននៅស្រុកខ្មែរយើងណាបាទខ្ញុំសង្កេតឃើញថាសហគ្រិនភាគច្រើនគាត់មិនហ៊ានក្នុងការផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចក្នុងការសម្រេចចិត្តដល់បុគ្គលិករបស់គាត់ទេឧទាហរណ៍ថាសិទ្ធិក្នុងការរើសបុគ្គលិកឬមួយក៏សិទ្ធិក្នុងការចាយវិលលុយកាក់អញ្ចឹងបាទបាទបាទគាត់គិតថា50ដុល្លារក៏ខ្ញុំត្រូវសញ្ញេដែរ100ដុល្លារក៏ខ្ញុំត្រូវសញ្ញេដែរ150ក៏ខ្ញុំត្រូវសញ្ញេដែរបាទការដែលគាត់គិតអញ្ចឹងច្រើនពេកទៅយូរយូរនឹងធ្វើឲ្យគាត់រវល់ជាមួយនឹងការងារតូចៗនឹងច្រើនមែនតើរហូតដល់គាត់នឹងខាតបង់ពេលវេលារបស់គាត់ក្នុងការផ្ដោតទៅលើការងារសំខាន់សំខាន់ក្នុងការពង្រីកអាជីវកម្មរបស់គាត់បាទបាទលោកសុវត្ថិមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងបងប្អូនគាត់ណែដែលជាសហគ្រិនគាត់ឆ្លើយមកវិញថាធម្មតាអ្នកណាក៏ចង់បានលុយច្រើនអ្នកណាក៏ចង់ធូរខ្លួនដែរប៉ុន្តែដល់តែប្រគល់ការងារឲ្យទៅនោះជួនកាលបាត់លុយបាត់កាក់អស់ឬក៏ក្រុមហ៊ុននោះវាដួលរលំទៅធ្វើម៉េចទៅលោកស្រួតបាទអរគុណលោកជុនធូនេះប្រហែលជាយើងត្រូវលើកប្រធានបទមួយទៀតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការរើសមនុស្សហើយនឹងរក្សាមនុស្សឲ្យត្រូវរើសមនុស្សឲ្យត្រូវហើយរក្សាមនុស្សឲ្យត្រូវទៀតបាទបាទប៉ុន្តែថ្ងៃនេះយើងជជែកតែពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសារៈសំខាន់នៃការប្រកបដំណើរទៅដល់បុគ្គលិកទេបាទអញ្ចឹងបើឧទាហរណ៍ថាយើងរើសបុគ្គលិកមកខុសបាទណាខ្ញុំយើងចូលមកបន្តិចទៅចោះឧទាហរណ៍យើងរើសបុគ្គលិកមកខុសបាទយើងមិនអាចផ្ដោតសិទ្ធិឲ្យគាត់កើតផ្ដោតដំណើរគាត់មិនកើតទេមិនកើតទេណាហើយដោយចាក់ស្ដាយបើសិនជាខ្ញុំវិញខ្ញុំយល់ថាខុសខ្ញុំអត់រើសតែម្ដងខ្ញុំអត់យល់តែម្ដងមិនយល់តែម្ដងបាទបាទយើងរើឲ្យត្រូវសិនបន្ទាប់មកយើងរើមកយើងគិតថាត្រូវណាយើងអាចសាកល្បងគ្នារយៈពេល2ខែ3ខែអញ្ចឹងទៅឬមួយក៏យូរបំផុតដល់រយៈពេល6ខែអញ្ចឹងទៅយើងមើលឃើញថាគាត់ហ្នឹងយើងជឿទុកចិត្តណាយើងអាចចង់និយាយថាយើងអាចនៅជាមួយគ្នាបានណារស់នៅជាមួយគ្នាបានបន្តអាជីវកម្មជាមួយគ្នាបានណាយើងចាប់ដើមផ្ដោតសិទ្ធិដំណាក់ឲ្យគាត់បាទបើសិនជាបន្តពី6ខែ7ខែហើយយើងនៅតែអត់ផ្ដោតសិទ្ធិដំណាក់គាត់ទៀតបាននេះថាយើងនៅសង្ស័យគាត់ហើយសង្ស័យណាបាទហើយធម្មតាទាំងយើងទាំងគេលោកជួនធូខ្ញុំធ្វើការរយៈពេលជាង10ឆ្នាំនេះខ្ញុំធ្វើការជាមួយនឹងមេច្រើនប្រភេទណាមានតាំងតពីសិង្ហបុរីមានតាំងតពីចិនមានតាំងតពីអាមេរិកមានតាំងតពីបារាំងបាទហើយខ្មែរយើងក៏មានច្រើនដែរបាទនៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើការជាមួយនឹងក្រៅមេមួយណាដែលខ្ញុំយល់ថាខ្ញុំមានសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការសម្រេចចិត្តមានសិទ្ធិភាពក្នុងការបញ្ចេញមតិយោបល់មានសិទ្ធិភាពក្នុងការធ្វើការរបស់ខ្ញុំឲ្យបានពេញដៃពេញជើងណាព្រោះខ្ញុំមានកម្លាំងចិត្តខ្លាំងមែនក្នុងការបំពេញការងារហ្នឹងបាទទុយទៅវិញបើឧតអស់ថាមានមេណាដែលគាត់ឲ្យថាគាត់
គាត់សង្ស័យពីយើងគាត់ចេះសង្ស័យនឹងនឹងដាក់ការងារទៅសពុតធ្វើបានអត់ទេមិនដឹងថាឲ្យសពុតជួបភ្ញៀវនឹងសពុតអាចនិយាយមួយនឹងភ្ញៀវនឹងបានល្អដែរឬអត់ទេណាគាត់សង្ស័យអញ្ចឹងច្រើនពេកទៅវាធ្វើខ្ញុំញ័រពីថ្ងៃដល់ថ្ងៃខ្ញុំញ័រផងខ្ញុំភ័យខ្ញុំចេះគិតឲ្យចាំមេខ្ញុំតាមមើលខ្ញុំហូតមិនដឹងខុសថ្ងៃខ្លះអីខ្លះហ្នឹងយើងអត់ផ្ដោតធ្វើឲ្យរឿងអត់ផ្ដោតធ្វើការងារយើងបានល្អយើងបែរជាភ័យបាទភ័យថាធ្វើបដាអីបដាខ្លាចតែមេគាត់ចាប់កំហុសបាទអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងទីការផ្ដោតសិទ្ធអំណាចរបស់បុគ្គលិកគឺសំខាន់ណាស់ផ្ដោតសិទ្ធឲ្យបុគ្គលិកអញ្ចឹងឲ្យគេធ្វើទៅបាទបន្ទាប់ពីគេធ្វើមកហើយបន្ទាប់មកយើងហៅក្នុងនាមជាមេនឹងហៅបុគ្គលិកមកសួរថាតើការងារដែលគាត់ធ្វើនឹងវាយ៉ាងម៉េចដែរវាល្អបានកម្រិតណាដែរហើយកន្លែងណាខ្លះដែលគាត់យល់ថាគាត់គួរតែកែប្រែដើម្បីលទ្ធផលការងាររបស់គាត់នឹងបានកាន់តែប្រសើរជាងនេះអញ្ចឹងដែរការដែលយើងសួរសំណួរខ្លីៗសាមញ្ញៗអញ្ចឹងនឹងធ្វើឲ្យបុគ្គលិកប្រឹងប្រែងធ្វើការកាន់តែសកម្មជាងមុនទៀតប្រឹងកាន់តែច្រើនធ្វើឲ្យសមិទ្ធផលការងារមកកាន់តែប្រសើរជាងមុនហើយយើងក្នុងនាមជាមេយើងកាន់តែមានប្រសិទ្ធភាពច្រើនជាងមុនដែរបាទជួងកាលអញ្ចឹងដែរជួងកាលគាត់គិតចេះគាត់គិតថាព្រោះគាត់ជាមេជាប្រធានអញ្ចឹងណាគាត់ត្រូវតែធ្វើគាត់ត្រូវតែសម្រេចគាត់ត្រូវតែស្អីអញ្ចឹងបើមិនយល់ថាគាត់មិនសម្រេចគាត់មិនធ្វើគាត់ផ្ដាល់ឲ្យគេទៅនិយាយថាអំណាចឲ្យគេអស់ទៅទៅគាត់បានឲ្យធ្វើទៅអញ្ចឹងវាអាចចឹងដែរលោកលោកសួតអាចបញ្យល់បានទេចំណុចហ្នឹងអរគុណលោកជុនធូពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសិទ្ធិអំណាចក្នុងការសម្រេចចិត្តនេះក៏យើងក្នុងនាមជាមេក៏យើងដឹងដែរថាតើការងារប៉ុណ្ណាយើងអាចដល់កូនចៅយើងបានហើយការងារប៉ុណ្ណាដែលយើងដាច់ខាត់យើងត្រូវសម្រេចចិត្តដោយខ្លួនឯងបាទបាទបើឧទាហរណ៍ថាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការសម្រេចចិត្តពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការចាយលុយកាក់នៅក្នុងអង្គការអន្តរជាតិចុងក្រោយគេដែលខ្ញុំបានធ្វើការជាមួយរយៈពេល3ឆ្នាំកន្លះចុងក្រោយគេនេះណានៅកន្លែងនោះគេបែងចែកទៅជាគេហៅថា matrix ជាគេគូសតារាងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការសិទ្ធិក្នុងការសម្រេចចិត្តបាទបាទចាយលុយត្រឹម100ដុល្លារចុះអានឹងតំណែងត្រឹមតែ coordinator អ្នកសម្របសម្រួលគាត់អាចចាយលុយនឹងបានបាទត្រឹម500ចុះតំណែងត្រឹម manager អាចចាយលុយនឹងបានត្រឹម1000ចុះតំណែងត្រឹម director នាយកណាបានចាយលុយនឹងបានចាប់ពី500ឡើងតលតែមេធំបានអាចចាយលុយនឹងបានបាទអញ្ចឹងគេបែងចែកការងារគេបែងចែកផ្សេងផ្សេងនេះអញ្ចឹងអានឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការចាយលុយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការរើសមនុស្សបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការរើសមនុស្សបើសិនជាបុគ្គលិកគេហៅថាយើងថ្នាក់ក្រោមតើមែនទេថាថ្នាក់ដំបូងណាបាទអានឹងគឺភាគច្រើនគេសម្រាប់ថា manager អ្នកគ្រប់គ្រង manager ហ្នឹងគាត់អាចធ្វើការសម្រេចចិត្តបានដែរបាទប៉ុន្តែបើសិនជារើសដល់អ្នកសម្របសម្រួល manager សម្រាប់ចាត់បានទេតើតា director នាយកបានអាចសម្រេចបានហើយបើសិនជារើសចូលផ្នែក manager តំណែង manager director ទៀតសោតអត់មានសិទ្ធិក្នុងការសម្រេចចិត្តរើសទេតើតែប្រធានធំតែម្ដងប្រចាំនេះបាទអញ្ចឹងណាចឹងយើងបែងចែកការទទួលត្រូវគ្នាផ្សេងផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំខ្ញុំស្ដាប់ប្រសាសន៍លោកសុវត្ថិទៅដូចជាមានកម្រិតនៃការទទួលខុសត្រូវអញ្ចឹងគេត្រូវការទៅសេគោលនយោបាយមួយទៀតថាលើគោលនយោបាយផ្នែកសម្រេចចិត្តនឹងឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទដើម្បីគ្រប់គ្រងទៅលើការដឹកនាំឬគ្រប់គ្រងទៅលើការផ្ទេហើយថាការទទួលខុសត្រូវឬក៏ផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចនោះបាទចាំមិនដែរបាទអឺពាក់ព័ន្ធបើសិនជានិយាយរឿងដល់រឿងគោលនយោបាយដល់នេះខ្ញុំគិតថាវាស្មុគស្មាញបន្តិចហើយវាអាចពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនដែលក្រុមហ៊ុនឬមួយក៏អង្គការដែលមានបុគ្គលិកច្រើនគ្នាមែនទែនណាបានគេរៀបចំធ្វើហ្នឹងហើយទោះបីជាធ្វើអញ្ចឹងអីហើយក៏ដោយអ្វីដែលខ្ញុំឃើញគេអនុវត្តតាមវាហាក់បីដូចជាធ្វើតាមមួយស្លឹកពីរស្លឹកទេមកស្លឹកពីស្លឹកសង្ខេបណាមួយដែលគេយល់ថាវាមានប្រយោជន៍មានសំខាន់មែនទែនគេអនុវត្តតាមបាទជាយោបល់របស់ខ្ញុំសាមញ្ញមែនទែនទៅដល់យើងហៅថាសហគ្រិនឬមួយក៏អ្នកគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មទាមទារឲ្យគាត់យល់អំពីជំហររបស់គាត់ឲ្យបានច្បាស់មែនទែនថាក្រុមហ៊ុនគាត់នឹងមួយក៏មុខរបរឲ្យគាត់ពងធ្វើនឹងមុខរបរឲ្យគេគាត់មែនទែនហើយគាត់ដឹងថាភ្ញៀវគាត់នៅកន្លែងណាភ្ញៀវហើយអ្នកគ្រប់គ្រងគាត់នៅណាគេអ្នកដែលគាត់ត្រូវកាន់ឲ្យបានគឺភ្ញៀវសំខាន់ៗរបស់គាត់ហើយអ្នកគ្រប់គ្រងសំខាន់ៗរបស់គាត់បន្ទាប់មក business អាជីវកម្មរបស់គាត់នឹងគាត់ធ្វើឲ្យគេខ្លះហើយធ្វើយ៉ាងម៉េចប្រកបថាអាជីវកម្មរបស់គាត់នឹងអាចនៅតែបម្រើសេវាកម្មទៅឲ្យភ្ញៀវនឹងបានមានប្រសិទ្ធភាពមែនទែនអញ្ចឹងណាហើយមើលបន្តទៀតបើសិនជាគាត់យល់ថាគាត់នៅខ្វះមនុស្សហើយមនុស្សឡើងកាន់តែច្រើនអញ្ចឹងគាត់អាចសុំប្រឹក្សាយោបល់បាទសុំប្រឹក្សាយោបល់ជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនមួយចំនួនដែលគេមានផ្ដល់សេវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបង្កើតគោលនយោបាយក្នុងការគ្រប់គ្រងទុនធានមនុស្សបាទឬមួយក៏ក្នុងការគ្រប់គ្រងទុនធានផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុអីអញ្ចឹងណាបាទឬមួយក៏ក្នុងការបង្កើតជារចនាសម្ព័ន្ធគ្រប់គ្រងអីចឹងទៅបើសិនជាគាត់ពង្រីកពីក្រុមហ៊ុនទូចឲ្យទៅធំមែនទែនទៅធំទៅធំទៅតែបើជាយោបល់របស់ខ្ញុំនៅតែទាមទារដដែលថាក្នុងនាមគាត់ជាសហគ្រិននឹងឲ្យគាត់ច្បាស់ថាតើគាត់ចង់ពង្រីកអាជីវកម្មរបស់គាត់ទៅធំប្រមាណណាបាទធំរហូតតើគាត់ធ្វើឡើងកើតតែម្ដងឬមួយក៏ធំនៅក្នុងលទ្ធភាពមួយដែលគាត់នៅតែអាចធ្វើកើតដដែលពីព្រោះថាបើសិនជាគាត់ពង្រីកធំពេកទៅហើយជួលគេមកជួលបង្កើតរសេគោលនយោបាយផ្សេងៗរហូតដល់គាត់មិនអាចយល់បានអានឹងវាធ្វើឲ្យអាជីវកម្មរបស់គាត់នឹងគាត់មិនអាចកាន់កាប់បានដដែលមិនមានថាសមត្ថភាពរបស់គាត់មិនអាចគ្រប់គ្រងបានវិញដដែលមែនទែនខ្ញុំអត់និយាយពាក់ព័ន្ធជាមួយសមត្ថភាពលោកយុនធូមែនទែនខ្ញុំនិយាយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការយល់ឲ្យច្បាស់អំពីគោលចំហររបស់ខ្លួនឯងយល់ឲ្យច្បាស់អំពីគោលចំហររបស់ខ្លួនឯងហើយ
cô bấm nón để chọn đa được hàng một tiếng trong bảy chín năm trăm chín năm to được bốn chọn đa từ đó lại nè chọn rít thông một phần nè chọn một mà ra phiêu bằng một phần nè đúng không cái chọn bằng can tại chìm nổ bằng một phần nè tại mình bằng phần nè chẳng hạn nè bạn bạn ao chụp bài mình đèn bạn lột sụt cái nãy dương tiệt tôn từ nâng cao tề cao đo sệt đo lòng này cho đo nẹt cầu nó cứ mình đi tha nửa phê lịch ca nghi dương can là thông tới nè dương dương bất chi thời thời tế ấy bây giờ là thời rồi mình nước ngoài được tu kho tới ca nghi đi ca nghi đi ca nghi đi hay đồng bay dương người đi tới tam chắc khu bị say bao dương này mình chẳng hết nè mình chẳng vì chi đường ngôi thom một chiếc cả na vì đi thom tới ca tế vì chi đường xoay bờ bọt hay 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 lô số vật tha dương tới được không bằng tế chẳng được rồi vì chẳng tôi bình bản ở quần lộ truyền thủ men tên tới nông ca thuê business mình men chạy từ đi thom tam tại sành cái thom trên này business bây giờ thom trên này chỉ về cám nữa men chạy từ nơi sim đi thom tới tam thom ra đi mình đủ dương cả máu mình năm pi năm buôn lậu như thế men chạy từ đi thom tới thom trên chẳng để thuê business men chẳng để business nó trưng đã đái rung môi của rich khan là thom rung môi của khan là đã thôi cái đó những cửa sai cho lời chăn tẹt vào nhà được nón chăn tẹt thôi bên này bạn chăn tẹt cái hà đang cùng đất mới cơ chạm khổ bị sai được bao nhiêu đặc nòm nè có bậc cao là chỉ về cam nước mắt còn trong là vì thông một bắn nè ở đúng mới có bậc cao mà những đầm bay đã vì miên lò mới được một bắn nè hai tháng ngày nào mới được bật bình nhớ nghe bậc quạt bậc cao mau phim có thằng ok là cái nhóm bậc cao bị sinh mười đứng chẳng bảy chín năm đấy cứ nhóm thời cái hà là tháp bắn nè cứ ở rừng băng mền đèn giờ bị bảy chín năm nè và to mấy chín năm thì bốn chín năm thì phải nhóm trong bàn vì bật nè nhớ nghe nè chín năm thì vào môi thì bắt lo thì đọc với nhau để quạt trong bàn vì bật nè lúc ta đã quạt miên ca cứ cú ấy cho ba lo lơ cả đá nào mà quạt chẳng ảnh năng bàn bị xử lý bà con nữa, chỉ bà con bà con nó bị rịch thông được tạm được chẳng cả. Pê nút quận đang chạp ra miên ca kết cụ bây giờ nào cho bà lo đi ra. Thà ca nghe về ca nào chẳng chẳng ạ, một nút một phơi cài một dưỡng tràn bền đen, nhưng cô ta miên chạp bạp lọp, miên bọt, miên nây, miên côn, chỗ bài xinh xinh nè ớt. Nế, con xua xinh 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 nhắng ạ. Bà tóc mà cần ạ, ôi dưỡng khóa mùi đi, ôi dưỡng khóa mùi từ rồi nè, kê rồi cổ môn nà, kê mà chua, yên chăng đời. Bà, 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 tề ní lô số một của đòi bò là mình đang được về là ở lấy u mà thằng con miền trạng khu bị sai trong tề á nhớ trong tề ẩm nà chưa trong khu tề đòi được việc nà tới đầm bầy ở việc xa bạn bè pon chụp với nâng cả đòi rất ẩm nà ní được khi bạn lược màu tru hay tìm thì ở maintain từng giờ từng kia lưu chuẩn thu bản sinh để dương ở ba thay dương cầm phong để thôi ấy hay tầm hôm càng gì đang thông một bàn à dương mình đang thay dương cụ tê kia một bàn à anh nói dương cứ dương ở trong tê đi trong tê đi bàn tay nó phải để dương ba maintain dương vô tháo đại dương tối với dương càng ăn chúng ấy nó cái đọc dương mấy cái ăn chúng này và hay dương ba tầm mình anh cứ mượn đó này dương từ ca u đó là chân nó sầm khăn được khăn được không chỉ việc căng phía trên bài chạy chỉ phần này u đó là phần này lùi cá u thì họ nhớ này phần này lùi cá phần này là từ cắm rồi mùi có phần này mới phần này là cám phần này lúa phần này tìm ra nữa hay nó phần này cho là tàu bà thân thiên mình luôn và ai miền phần này mới biết cái hạt phần này ai thi như thế này chẳng phần này tặng ơn dương xu phần này thả ta dương chụp bài quá không nâng mình ai mình luôn mình đã check group đường được ơn này tụ bọn tôi chỉ check group đường được ơn check group đường nó còn mình ai phượng mang group đường được ơn này chẳng dương xu này thì bảo sao dương stir này ai thi dương rô cua rô mình được bậc cài mình chui dương này ơn và hai rô ban mà bậc cài hay mười trâu chẳng hay vô mà đã trong lại nữa hay chưa lừa khỏi đây cả thừa vì phụ thuộc vào sân chỉ ớt chưa lấy quạt tế cả đó sự này cho con nó cứ ớt sợi gì miền bắc sẽ được việc này bà hay nhóm cơ thể nó so chân cho nói tiếp bạn nhóm chồng trong vậy thì bạn nâng bật to thì bạn sống phải đi sống cả nhà sầm rạ một phép xem bạn บ้านขยมบาดชวนทูสมัญญาตบรรทอสมเพียรหลกซอยสวุฒิอมปีกาพระดอลซึดอำนาจตดอลบุกลึกบานขนงอังกเพียบมวยบาดบตามภาษาโลกสวุฒิบาดในดำใบอ่อยดำนาคาหรือก็โดยเจบังการโนพิบจินดักนอมกันแต่คลังลางคลังลานุตุตอลแต่พระเตซึดอำนาจตดอลเนี่ยมนุษย์เดินในจุ่มวิ่งคลุนเติบปุกเกอไอเพื่อกาบานฉลาดโปรยมนุษย์มันเนี่ยมันอาจเพื่อการบานสอบต่างอนุติบาลุตราแต่เตะการเงินมาจำนวนทมต่อไอ้มีนการมนุษย์เซ็งเซ็งเดียดตัวเขาเตอร์ว่าไทยในขนมเวทีปีนี้โลกสมบูรณ์บองปนกับปงในจังดังท่าจังดอลสุดอำนาจดอลมนุษย์เดลครูดึกเมาปันโลกสมบูรณ์บานเปรี้ยห่างดาวมวยท่ามนุษย์เตะเอานึกตอนมนุษย์นึกเมื่อตัวเคยท่าวิจิตรศักดิ์กามันจะขนาดเบอร์มันเมียนสัจกาเตะตื้อ
ពាក្យខ្មែរយើងថាដៃភ្លើងជើងមន់ហ្នឹងដាក់ទៅលេអស់ហើយអញ្ចឹងគឺថាតើនៅអ្នកនោះសាច់ការដែរអញ្ចឹងអ្នកដែលទាំងអស់គ្នាគឺថាទៅធ្វើខ្លួនយើងឲ្យខ្លាចជាអ្នកសាច់ការដើម្បីឲ្យគេផ្ទេអំណាចឲ្យបាទអញ្ចឹងតែយើងត្រូវផ្ទេយ៉ាង ដូចបណ្ដឹងបាទទៅការផ្ទេនឹងទទួលបានប្រសិទ្ធភាពហើយទទួលបានផលល្អអរគុណអរគុណលោកជួនធូមែនតើជាមួយនឹងការផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចជាមួយកពុទ្ធេសិទ្ធិអំណាចនេះគឺមិនមែនជារឿងតែមិនមែនជារឿងមួយដែលយើងធ្វើតែម្ដងហើយចប់ទេបាទរឿងមួយនេះគឺជារឿងដែលយើងត្រូវធ្វើជារៀងរហូតក្នុងរយៈពេលមួយជីវិតយើងរស់នៅនេះបាទហើយទាមទារឲ្យមានអ្នកណែនាំឬមួយក៏សហគ្រិនអ្នកគាត់មានអាជីវកម្មឯហ្នឹងណាបើមិនចឹងគាត់ចង់ពង្រី
ai chưa nhưng mà thưa cả mình dựng bàn nè nãy là dựng ai bị cô ca nghe có thưa bàn hay ở đặc biệt nít dựng hào thảm vào bờ thôn này cả tiệm này nít cứ tham miên tăng tận nơi nơi cầm hôn cầm miên nơi không cầm cửa sáng cầm miên này cửa sáng cầm miên hay bản thân chỉ nhận được nom để quật tròn và cài đồng cao tiệm sầm này mình đang cứ tiệm tiệm quật xạ là bóng xạ cho mùi nừng cô nó bạc quật mùi cọp ô nó bạc quật mùi cọp không mùi nó bạc quật này nơi tội tội như chẳng mề như chẳng á nè u đã hoi sầm ảnh lũ chuyển thu miên côn ở dụ đập chân nằm thầm đã lũ chuyển thu tay này chun quật thời riêng đời tha xả lá vì đầu quyền thầm mặc lô bị thế hành chẳng được cho thằng ngày mùi nước lũ chuyển thu hiện revol của sao lũ chuyển thu của revol đang thầm phân về nào chui vô côn mọc chạy mình đi tạo ra cô này chẳng phải đang mọc chạy mình côn ấy nhá ní cứ chữ cam tê sầm nát mới đây chữ cam đó sầm nát mới đây bà quật ở dụ đập chân nằm đã hời hay bà sinh chỉ lối chun thu là từ ngày nào có chun cọt tơi chun cọt mao chun tơi chun cọt mao cọt nâng ở thùng từ nè đây cọt cái thằng nhóm toàn là bà mà vô bằng nhóm tới đấy nhưng mà hiện tại đấy nè bà tại ngày nào muốn lối chun thu chọn cái hai chọn đo sự này cọt nâng được tôi có thể được luôn này xa là bom mà đòn bàn tay chỉ mới nâng ca xa là bom thiết xa lối chun thu chưa thả cọt ai thưa bạn chưa thả cọt ai tớp chắc quên chưa thả cọt nâng ai đã tam lớn nâng cứ tham biên sự vật ở phía bên đây này nhưng xa đo sự này cọt mà đòn cô na thay nắng pa rồi vô lại cồn chơi xong rồi cồn mọc chặt luôn này mà đòn đây nè bạn ót xả bòn trứng á nè mà trứng còn đường màu nít chưa vào bờ thôi mới nhảy ca tê sầm này anh nâng được nông công cô xả hai ca để dương thương trứng cứ thay dương đo lao không mấy thì mình cả thuộc ở thời sản trường môn ngày cái gọi hiền trường môn gọi khai hàn trường môn mà chơi xong xong cắt và xả lâu sự vật thì chưa rồi gì rồi nít được nông cô xả đời xả lâu sự vật được rừng nông cô xả dương lực khi em xong lực mà sầm núi chào chiều sầm núi xuôi thả thầm đã được nông cụ xa khá áp bốc cho chật đôi thà phá cồn cho chật thầm mình xây cái thân nặng thân nông bị bỏ bán đi vì thà ôi cầu nông thua cái ca ấy ôi bạc luôn này tại một đài bính cho nên được khăn thà mình chết thân nặng thân nông cồn mình chết đôi thà bị bạch thai ra xa rồi chúng mà đài nông tới tay để chui cồn cụp cả lãng tới xa thật ngọt vì thà là hốt đó là cồn nông thà xây có an mà đài đài chẳng hết bà anh chẳng chụp phục bà nhà năng lượng sử vật về tiện tồn tình năng cạp tê sức năng lượng sử vật anh cho lời bàn chẳng mệnh đại bàn ở khuôn lưu dân thủ rương đi cũng ao dương lượng thả bụng chết mà đài anh cho bà bởi dương lượng chẳng dân hạ bởi dương bà cằn bà khang dương bà tô bà khang dương dịch hà nông niềm bụng mà đái cứ tham biên mà nẹ dương niềm cằn trường côn tích rồi mình chọn ai côn phơi càng như tràn là đặc biệt là phía kia mới đến nữa ta còn chọn ai côn phơi càng như tràn đồng bào côn chơi đăng cằn ở tràn này chẳng đời nữa vừa chuẩn cá chỉ mà đa chúng ta chỉ bốc dương ở tiên thành này này kia đi chỉ chẳng đồng bào cầm ao bông lục xây nên cả nhà này còn phùng tạm lại nó còn thầm chật hàng hà rồi còn đấy mà riêng đi mình tem tới tìm tiệm bà chỉ dụ bò rồi bốc nhưng mà để thay dương dục cho tụng đại chúng mình đừng cố hơi riêng rõ tháng ngày ngày cái làm màu chúng mình đừng quát lên chúng mình đừng quát làm bay sai chúng mình đừng bị hào đập nhà mà lấy bao quát đó nè lần sai một tháng ta quát biên với bạn một phần nè quát chả làm chưa một bạn một phần nè hai vì bước mấy mình men đời tạo đại riêng rõ tháng ngày để quát là quát lên cái mà quát chơi chừng một này quát tư điến là quát chơi chừng một này quát thưa anh chị tuổi quát chơi chừng một này quát biên ca kết cụ bị cha nào cha chừng một bề khá dương thì dễ như riêng dương thì chơi cho lang chẳng quát ập mà dễ như mới dương đi quát trái quát sạp quát phơi cái quát trái quát sạp là chúng ta quát to nhưng mà bàn thì mạnh như thế bởi vậy thay quát bên này quát sạp bên này quát riêng này chẳng quát tay này chặt tôm trường mồn bởi chưa dùng bao đồ bạc nhom với bàn này thay dương sau này dùng chẳng sừng kẹt mười chẳng hai bờ tọt máu ai ai quát chắp đám chui ca nghỉ nước nông tia đại ai chui bàn ca nghỉ ấy đào bà dương mưa thằng tam thằng sáu lên chẳng á bà này dương chi viên thằng tam nó uổng họ là bà sinh chỉ bẹp bòn cho mình đừng cứu thân ạ đôi chỉ bẹp bòn những cái gì nè rồi mới các bạn ghé bật ghé hay đó nó bị ai miền bảy hà cũng bật ấy chẳng hạn nó có bị ai miền bảy hà đài và đây dùng mưa để tạm nên chẳng đời mà chỉ biết say bờ sừng kết mưa không nên say bị chấn quật tại là trong chuối phơm hộp mà đài được bao quát và anh đừng biến chẳng hay chỉ cho bao bao nhóm cứ đo sầm lại ở cô nó quật trẻ ở bàn cả là chán rồi mới có
ban nãy bà ta được khi mà dịch kết mới khi nào mấy mà sinh ra sốc của phiếu bà con lo hay cầm láng smart đây bà con phải xài chẳng hay con đừng mới à dịch kết mới hay con trăng chui dương tại bà đồng trong bà sinh dịch mới trăng chui hay chưa dịch bà đồng nhóm cứ cầm hàm ở chui cầm hàm bà sinh thì dương hàm này dương bắt sạch phiếu bà con nói con đang chui luôn chứ mình đang càng gì dương đây hay ngày cái con đang ở sợi trăng chui dương hay con tới dương mà lúc này chưa chạy chăm tại hộp chăm tại dương đây vì tôi dừng chẳng bình bà nên dây biển không bị nông tác và dừng trả bởi thiên dương tính bà dụng đấy bà sáng chết nhầm hiểm cần thân được xa cả chồng rừng không bị nhờ cho rùm chùi đứng coi chứ cả tìm là đài đi chăm nhầm còn chứ cả kết cơ một nhóm ấy nè bà lấy dây một càng nghe dương bình này không có nông xa kênh không cả đặc nông không có phép chồng nuôi dương bình nhằm mà đẹp lộn xung quanh bạn nơi không nông cầm hôn vinh bà sân trên đấy khi nhóm chọn lượng trẻ dương đo sự đồng to khi nếu bà cả miền bắc bà thôi này khá chạy để làm này to khi nếu bị thân nạn lớn người con chạy chạy để mà thân nạn cầm tổng cộng một phần nè bộ lực của bạn được nhưng mà được bị khang đam chẳng thà đồng này bộ lực của bạn đã còn ai thân nạn lớn người đo lại tuần thì ai thầm manager ai thợ bàn nẹt một đồng ai thợ bàn và to mà đồng này phần nè thiết đài nẹt và to thì ai thợ bàn chẳng á ai còn miền ca bay chạy tuần thì nên chẳng màu anh đang giải tròn còn từ chỉ cả đặt na mới dừng đồng bây dừng đăng cang cái dừng phụ phần này dừng á này bạn hay cả ban chạy chứ nên chú dừng sara đại sara chứ hay dừng đăng thà cang cái tầm khăn tiếng bắt đầu một phần đó hay bộc lực luôn ấy nó còn đăng thà cang như một phần đó để còn từ thừa chẳng riêng rồi thay còn thừa ca và đã còn nhiều lắm là còn sợ bại chết bắt đầu vậy sao còn đăng thắng cang như một phần đấy kiếm thừa lực vì phần đăng tức nhưng mà thiên thừa thì toàn bề đâu mà không nhiều mấy chẳng cả bạn nên thừa bộc lực nó miên biệt mà chắc cang lừa cang như bàn tròn trường muốn tụm nút khó thở lừa cang như bàn tròn trường muốn miên tụm nút chặt lừa cang như bàn tròn trường muốn con trích chấm ran tròn trường muốn đài hay con trăng bàn to đây để thui cang như chúng mình dưới nước bạn cang để du trường muốn trường điện và nhân cao đó rất là những tầm khan chứ hay không trăng mới chạm mới tiết trẻ đối với người họ phải bọn chúng mình đang không bị những công cụ xa mình chẳng cao đó rất là nãy đối khi nên không nơi không công muốn cứ đối khi này một lần mình anh dương đưa hoa bị đổ bông chẳng dương cầm bớt xanh dương chưa thả cọt nên smart tròn hay tại chợ mà cọt lò chẳng hay chưa được kết bàn chẳng hay nè dương mà đây là cọt thưa ca bàn một phần này dương ớt đằng tim thì dương sừng khơm mọi khu sừng khơm mọi khu mà nên thả cọt ai chưa bàn chả và tọt máu xạ là một cọt thưa và tọt máu cọt là mười hai nha thả thả cọt là chưa bàn phần này và tụ bay chia dương riêng ria ria dương song sai cùng song sai xạ ai cọt xạ thưa và hai đi bàn chẳng vì bố tham mà nút đại miền tại cho đặc lo miền bên đây lo nó phía trên cái miền cả to su bằng phải nè hay bà sân chỉ còn vô tham mệt mà còn được sang sai rồi mới sang sai rồi mới được cót thời càng như vậy cót thầy vậy đã tại bà cót chưa thao ô mệt là bọc nhóm chưa đang thời càng như đang cao đấy nhóm vô là nhóm thời càng như đang cao đấy vì muốn bọc nhóm đại chưa được nhóm thời càng như đang cao đấy bàn tay mệt nhóm chưa nhóm ạ nhóm phải là bà hai thạc cót mình khó để cót vô lớn cực trời nhớ ấy chứ là nên tính tính đến cái tầm khăn này hay nếu khi ông ở địa giới này bèo pon chúng mình đang cứ thả chỉ bảo sập to luôn một khi ông tại mà đo nhưng mà chút hai đầu khi ông mưa sập hơi xinh xinh có kịp chạy thành chẳng này mấy cứ tiêm tiết thả đặt hát công song sai bộ lực hay sao bây giờ dương rước máu nó dùng người và con chẳng phải giống như dùng đặt càng nghe với hai công song sai bà chồng cứ thả về tệ tồn là đang chuẩn bị đặt chặt đấy mình mà đi bà cần lựa chuẩn bị đặt chặt hay thị trường mê đặt non cột chọn thả mình chọn từ chế từ đây từ thai thế, sốm khăn tha thứ mấy ơi kê nâng ở miền tập chặt nông ca nghĩa nè, à nông ấy từ cọt sờ bài chặt cọt chọn bàn, ý chớ nè, ai cần lưu nông ca trồng rừng tập chặt đi, vì chỉ ca mùi lục bạ hay lục sốm bớt ai trồng riệp cần lưu khá khá thế và đặc biệt vì thi trồng rừng tập chặt mà tham trồng riệp mà nó thế thì ai chơi bóng bồn rồi riêng mùi trồng bớt lục sốm bớt ngày cao tiền mình tên tới khi nhóm bẹ bọn chúng mình đang ca chùm rung được tự chất này cứ tức chất ưu đó là khi nhóm chọn chúng mình được tự chất lựa chuẩn thu được cho chạy lựa chuẩn thu mà ưu đi họ được là ngày này ưu đó là khi nhóm chọn chúng mình được lựa tự chất lựa chuẩn thu ở bộng pinh ca nghe mùi ở bàn lọ mình đang cho ưu đi họ nè khi nhóm tự dụ ông bì ở đây sẽ bận bằng lựa chuẩn thu bì ca chọn bàn bằng lựa chuẩn thu ta lựa chuẩn thu chọn bàn này kì bật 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 mà chân nam cao rồi bì chân bà sân chỉ khi chúng mình được chất lượng dùng thuốc này khi vô là bị khuôn ấy rồi những cái trong bàn khuôn ấy đầm bay được khuôn ấy được từ khi tầm này ấy nè nó cứ mình chỗ gì đấy trong đầm bay chúng mình lực từ chất mình nè thử score pi mình nè đang ở bài mình thế quạt trong bàn ấy quạt khai ấy vì phu mình nuôi dưỡng trong bàn cơ thừa dưỡng prăng dưỡng khai cơ thừa dưỡng prăng phần tay dưỡng prăng để sao dưỡng khai một đợt phao là đợt phao nó mà sơ gì lo thì phần tay bây dưỡng prăng để sao để dưỡng trong bàn dưỡng miếng cá to súp chỉ dưỡng prăng phải mình thế ai thị trấn cứ sập lại bàn sập được phần lọ bạn bạn tệ tôn là đang chụp lên tập chặt đi ta mà đang dương bờ sinh gì dương trời ca
châu sắc xá nè anh đang dùng prape về liều đấy không niêm chìm mềm đặc nòm để quạt chọn tới sắc xá vì làm việc cho mình đặc chặt anh đang phía sau lấy hai đôi chim motivation bây giờ ấy chẳng bà bên trên lưu truyền thuốc trong miền bắc cả vẽ mà đọc mà đà mối nơi thằng ngày mà phê và mùi phê và cả nhà khai ní vẽ mối cứ miền trung hà còn lướt nông ca chúng tôi được chặt bọc lật sầm rạp để đặc nòm chân nào bà ai dùng thuốc để vẽ ngày bà thằng ngày đi mà phê và mùi phê và bà đọc quân lô sầm vật hay sầm cầm thà bóng phôn để chẳng chúng rung tất chất đò mà lúc này nơi chúng mình khá luôn cứ thà ai tâm lẽ tâm nồ bán tạm dạng lấy thu sắp để miền này không có chọn tụi tuôn đi sẵn hay để xa ta phê về lý đò công nọt ra hơi hay thiên ẩm bật là không cả tê sức ẩm nà đi cứ xong xong xu mà xâm lưu trong khó cho bà sân bà dương tê sức ẩm nà ở bàn căn tài tràn tam đã thua tự bàn lắm ta ẩn nà cút rồi bỏ ăn cái phía bưu có mê đặc nóm nó nâng khai được chia vậy thì bạn quân đội chuẩn thủ mental nó sầm nổ đi cứ sầm chia sầm nổ mình lo mental hay gì ở p là hai đội chuẩn thủ cho mà xua bà ấy anh mình pin để tì lục ruột anh chơi pin ok quân bà tập p nhưng lo đội chuẩn thủ bẹo phong chỉ mình đang cáp t rất ẩm nai nhưng mental cứ t vay để dựng anh t bàn nông nghiệp thì nó còn vô luôn này còn được nhà màn gì bị khang đam nhưng còn vô làm pi chấm hồ được luôn này cho bà lo mình đến hay còn trong phụ đích bị xin đi vào quạt chỉ việc làm một con tàu vận này chẳng hạn hay bữa tối mà còn đang thả con khang lại nè con sờ lại nè con quạt lại nè còn chưa lơ mà đúng nào khang bộ tế ở đó là nhóm tế càng như tại lộ chuẩn thú to đặc nhóm cho bạn lộ chuẩn thú nó ai thôi càng như đồng bạn trong bản thân khi mình đúng và cai và cái đôi lộ chuẩn thú những ngày pram và buổi nãy mà chui khi mình đang ăn chẳng hái nè chắc nhóm đang ok càng như này thì sáng lộ chuẩn thú bán này phải bán lộ chuẩn thu thì bây giờ như thế này, phần này kia ở đây lộ chuẩn thu thì bây giờ như thế này, nhóm chụp bài như thế này cứ nhóm tế ở tầng ở như thế này, phần tay cứ sầm dương hào thà, phải ai cứ sẽ được bao một lượng tầng ở này, miền ca sầm lại chết được mười cái nhưng bẹp phòn miền ca như liên luôn nữa cứ còn miền cầm rạch, mình men tầng ở đi, bà mình men bẹp phòn miền ca phạt đồ chung một cầm hôn, phạt đồ phải giờ hào được bao cầm hôn ấy ở đi, bà bộ ca như mà giờ nuốt đại khai từ đặc luôn dương luôn này gì đã bạc cả mà nó cứ thay dương, từng đồ kho thời bởi dương thời đại. Chúng tôi sẽ đồng nói ai đã bẻ bọn dùm nâng cao được bộ khẩu lực bẻ bọn dùm nâng cao bánh chạy bạc ca chạy bà bọn đá bẻ bọn dùm nâng cao lăng bạc khái nơi đại tiêm thì ở dương cụ nàng trả đại vui dương chưa mà chạy bắt ai thắng lục bật thiêm hay là mình thuốc lục ai mình sức làm bạc khái ở Việt Nam bọn đá của bạn ấy ở đây bà nâng chấn đấy bà chẳng nông đi mình đang nói nâng cơ thể tiêm thì còn bà thả càng như bọn đá còn ai chạy ở kỳ phương bản hay bọn đá còn đại khác còn thật là thường đồng này ở chỗ bàn chẳng bà chẳng tòa dương miền chắc khổ vì sai rồi chứ ba lôi về chẳng ai mình thấy dương trong bụi và bàn nào bắt đầu mà dương rước nè bà cài mà đấy các bài dương hai bài dương mình chơi thế còn là xuống bộc lực dương đây nè đây kia bà cài mình chui dương đang xuống ha ta dương của thương mất những bài giỏi mình đúng là bà cài mình thưa cao dương càng là bạn à chắc là mình đến nè hay càng chui chưa phải cao bao dương càng đối với bạn mình thế nữa mà công khai trong cả xuống buồn nè đang nom đã hiên xuống chẳng cứ cọt là hạn này mà cọt là hạn hay ca để xuống chẳng thưa bộc lực là bà cài những cái trong chô rùm trong này trong chô rùm trong bao lại thưa kế đến căn đại miên cầm lang cai cầm lang chất nông cao một bình cao như một căn phải xài trong một điện bà chẳng sử dụng màu vinh mình men đo là sự này đã bộc lực bằng căn chất đan căn phải xài một men thì thật đang thay tháp những ai đó là kỳ và bản á hay và bản á đại khác nhưng thật là xài tốt luôn này đã bà bạn chẳng tới dừng bờ sân thì tràn với lực cầm rất khát bính bà hay bờ sân thì tới có khát ba bờ sân thì aram mà lấy được một lực thì aram mà lấy được lực chứng vì hay là cú sai bà bồ muối đá chấm nơi cầm pool mình nhớ đấy là thà thà ao tích pê có khát ao tràn pê có mần ó chứng sơ rô cầm rất cần đào muối đá đào phật bây giờ cứ buông phật xem rạp mê được nón nâng ăn cái thiệp bọc luôn bà bạn ạ quân ạ quân đội chuẩn bạn bạn hay cầm thì xoắn tần địa sẽ cách có đào tìm bên trong hay xâm rạp bên đi khi mà bạn chuẩn thú cho mùi nâng lục soi sơ vốt sông cho biệt liên bí tốt sẽ là cái chuẩn tại trầm này